As the evening and the festival draws to a close, let us sit back and soak in the poetry of different languages as three eminent poets perform their works for this evening. Mr. Böttcher is one of the founders of German-speaking Poetry Slam. He has won German Poetry Slam Prize several times over. His lyrics are regarded as a classical slam poetry. They have been published in schoolbook and collections of German poetry. Vibha Rani is a national-level writer, playwright, and a theatre performer of two Indian languages, Hindi and Maithili. She has published more than 15 books and translated 7 books of 3 Maithili Sahitya Academy Award winner writers. A nationally acclaimed theatre actor specialized in solo performance, Ms. Vibha Rani is continuously doing theatre in and around the world. Ms. Mamta Sagar, who is a well-acclaimed Kannada poet, she has a collection of 3 poems and 4 plays to her credit. She has translated several poetry of different languages into Kannada, and most of her poems have been translated into Vietnamese, French, and Slovenian. Her book Hide and Seek, which is a collection of poems, is translated into English which will be published shortly. She teaches in Kannada Department, Bangalore University. Please enjoy the session. Thank you. Hello, everyone. I'm so happy to be here in Bangalore today. And it's such a relaxed atmosphere. I hope you can relax and enjoy a few minutes of poetry in a foreign language. I have a question. Can you all see my logo on the screen? Yes? Okay. That's great, because there won't be only my logo. There will also be some English subtitles, since I'm performing in German, which is my mother tongue. And before I start, I don't want to talk a lot, because I would like to let the poetry speak for itself. Actually, it is kind of interesting to have this mix of languages here, and I'm very impressed by the way the native, everybody from Bangalore handles mostly 3 languages at the same time. And now we have an additional language that will be German. And the first poem I have is about the mix of languages, and it's called Babylon 2.8. I hope you can all read the subtitles. It goes like this. Berlin, Paris, London, Ballermann, Balaton. Wir leben in Babylon 2.8, reden wie im Mythos, verdreifacht geregeltes Mediengerede. Speisen sind Festplatten, Köpfe und Geräte. So wie in Babel in der Bibel lieben People, die piepen, und die dienen, verdienen viel weniger, als sie verdienten. Google ma Babylon, Bubble ma Gugidon, Bubble gam Gode Bode Party on Babylon. Während wir Wörter wie Werte verwirren, werden wagenweise Waren vertrieben und im Gehirn platzen .com, Hypotheken, Sprechblasen wie Pustefix. Komplett geplättete fragen mich, warum tust du nix? Propaganda geht runter wie Öl und rauf wie Ölpreise. Nur wer sich selbst umschaut, wird auf seine Weise. Google mal Babylon, Propaganda geht runter wie Öl und rauf wie Ölpreise. Nur wer sich selbst umschaut, wird auf seine Weise. Google mal Babylon, Bubble ma Gugidon, Bubble gam Goody Booty, Party on Babylon, Bubble ma Gudidon, Goody ma Babylon, Berlin, Paris, London, Bangalore, Ballermann, Balaton. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit.
Man könnte natürlich denken, das war nur ein Soundcheck. You could think that this was just a soundcheck. Nope, it was not a test. It was poetry already. So, actually, I would like to continue with something that we all have in common. Certain things keep going in circles, that certain phenomena keep coming back at the same time. A lot of good things, like monsoon period every year is coming back. Heartbeat goes in a loop, breathing, all these things, rhythm of night and day. So I've written a poem about the rhythm and about the things that keep coming back, the things that go in a loop. It goes like this. Leute laufen im Loop, ihr Blut läuft im Loop, sie tanzen zu Loop, sind im Loop gefangen. Wenn er sich nicht meldet, melde ich mich nicht Loop. Wenn sie sich nicht meldet, melde ich mich nicht Loop. Ich brauch den Kick, also besorge ich's mir Loop, vom ersten Programm bis zum letzten Zap Loop. Im täglichen Welt um sich selber dreh Loop, im jährlichen Welt um die Sonne lauf Loop. Uhren laufen im Loop. Zahnräder laufen im Loop, Leute laufen nach Uhren, sind im Loop gefangen. Im Kaffee am Morgen, am Abend Bier, Loop. Ich krieg keinen Job, also mache ich nichts, Loop. Im Kampf gegen Terror und Gegenschlag, Loop. Im Haltbarkeitsdatum, Ablauf, Neukauf, Loop. Im täglichen Welt um sich selber dreh Loop. Im jährlichen Welt um die Sonne lauf Loop. Loops laufen auch im Loop. Die O's im Wort Loop sind selber 2 Loops und die wiederum haben wieder 2 O's, macht 4, 8, 16, 32, 64 und mehr Loops. Den Geld verdienen und ausgeben Loop. Wie Hamster am quietschenden Laufrad, Lauf Loop, den wir sind schon so lange zusammen, also bleiben wir doch zusammen Loop. Den bitte haben Sie noch einen Moment Geduld, der nächste freie Mitarbeiter ist gleich für die da Loop. Denn wie du mir, so ich dir, so du mir, so du mir, so ich dir, so ich dir, so du mir, so du mir, so du mir, so ich dir, so ich dir, Loop. Im täglichen Welt um sich selber dreh Loop, im jährlichen Welt um die Sonne lauf Loop. Dieser Text läuft im Loop, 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 bis zum Break, bis zum Cut, bis zum Schluss, bis zum Bruch, bis zum Aufbruch. Thank you very much. Now, the next poem also has to do with rhythm. It is a poem about dancing, and if you listen carefully, you will notice that this poem is written in the rhythm of a waltz. And, this poem is simply called The Dance, and it goes like this. Magisch, magnetisch, geschmeidig im Takt, Fleischschleifen, Schleifenbewegung anplagt, Tanzen in Trance ohne Pflanzenextrakt, rhythmisch geschmiedeter Nichtangriffspakt. Wir fühlen uns unverwundbar wunderbar und sind so wunderbar unverwundbar. Körperfunktionen und Technik intakt, Bässe in Bassboxen bouncen exakt, Pobacken, Bäuche und Busen halbnackt, Funkeln im flackernden Licht, Blickkontakt. Wir fühlen uns unverwundbar wunderbar und sind so wunderbar unverwundbar. Das krasseste Fest ist Fakt. Publikum dicht aneinander gepackt. Tanzsilhouetten im Flutlicht abstrakt. Feiert noch schön, das war mein Text, letzter Akt. Wir fühlen uns unverwundbar wunderbar und sind so wunderbar und verwundbar. Thank you very much. I have another piece that might be connected with the world of things running in a loop. Some things like you earn money and then you spend money again. Or we've been talking about dancing and club life and maybe also spending a lot of money. So this one is about the illusion you can buy in the supermarkets. It is called Dran Glauben, and it's about all the nice little wonderlands we can buy and we can experience through media, but there's just one problem with these nice little wonderlands. It's just not the real life. That's the only problem. So it's called Dran Glauben. I like it. The paper starts flying. It's great. That's what I want my poetry to do. In this case,
It was supposed to stay here. Okay, now, dran glauben. Häng deine Hoffnung an ein Plastikschwein made in Taiwan. Häng deine Hoffnung an ein Pflasterstein und anderen Kleinkram. Zur Show gibt es Kitsch, zum Popstar das Image, zur Schönheit die Bräunung, zum Glück gibt's die Täuschung. Also dran glauben, Kram kaufen, Augen schließen, den Schwindel genießen. Häng deine Ziele an den Masterplan von Microsoft. Häng deine Ziele an die Straßenbahn zum Luxusloft. Zur Ware gibt's Werbung, zum Blondierenden, zum Brechen die Leugnung, zum Glück gibt's die Täuschung. Also dran glauben, Kram kaufen, Augen schließen, den Schwindel genießen. Häng deine Träume an die Funknetze der Telekom. Häng deine Träume an Goldschätze und Pokémon. Zur Ware gibt's Werbung, zum Blondieren die Färbung, zum Traum gibt's die Deutung, zum Glück gibt's die Täuschung. Also dran glauben, Kram kaufen, Augen schließen, den Schwindel genießen. Häng deine Träume an die Serien auf Pro7. Häng deine Träume an die Fähren und ans Verlieben. Zur Liebe gibt's Treue, zum Fremdgehen die Reue, zum Schmerz die Betäubung, zum Glück gibt's die Täuschung. Also dran glauben, Kram kaufen, Augen schließen, den Schwindel genießen. Thank you very much, everybody. Now, I used to write lyrics for songs, and that's maybe why I like to work with rhythm and rhythmical figures. But before we hear a piece of music, I would like to share another thought with you. It's about the sound of the language, and a lot of people say that the German language can sound a little bit harsh sometimes. You know, they say like, es klingt wie Streichholzschachtel. That would be German, Streichholzschachtel, okay? But then I try to prove the opposite. Actually, I was in love with a girl from China, a woman from China, and she didn't understand any German, and I didn't speak any Chinese, and still I tried to write a love poem for her. The problem is, it's simple German, but it is supposed to sound like Chinese. I hope, well, I can't say that it didn't work out the way I wanted it to work out, but there's the poem at least, and now we can all share this one. German poetry that sounds like Chinese in Bangalore. Isn't that multicultural? Okay, let's see. With English subtitles. Yeah, forgot about that. Ich wank an deiner Bungalow-Wand lang und sing nen Sting-Song. Klingel Ding-Dong an deinem Eingang. Ich wag an dein Gang und senke die Klinke. Es ist zu dumm, ich denke Bingo. Denn krumme Langfinger-Dinger drehen war noch nie mein Ding. Ich schwing wie King Kong aus dem Bunker, du Windfang. Gefangen von deinem Look guck ich untern Vorhang. Ich schau voll Verlang dein Teng und Tanga an. Ich belage dein Terrain mit dem Manga in der Hand und bring aus dem Lameng ein paar Poeme. Häng an deinem Geländer, mach ein auf King aller Länder und trag unseren Tag ein in mein Kalender. Denn wenn dein Twingo vom Bungalow einbiegt, liegt ein feines Bouquet Gladiolen im Gang. Es schmiegt sich an deine Wange zum Empfang und da baumelt dein Band mit ner Einladung dran. Jetzt bin ich Ganglieder, ich singe Slamlieder und häng die wieder in ner Tango-Bar mit Kangol Käppi. Bin im Bad bei keiner Packung Fango mehr happy. Ich sag Game Over zu meinem Yin-Yang-Logo Pullover, fahren und Rover und Bagger wie ein Dover. Ich stell mein Minnegesang nun wegen Mangel an Anklang ein. Hab aber einen kleinen Singsang allemal im Petto. Bin gegen die Kollegen im Ghetto unterlegen. Aber unter deinem Betonbalkon, da gelingt mir glatt der Big Gig. Und bislang mir mein Mandolinendick von vornherein. Nun winkst du meine kleine Wenigkeit hinein. Ich lang zu beim Chardon Moet. Bin ein Mann ohne Manko, aber voll Loll und Lall. Ein Poet will dein sein, sagt nicht nein. Schenk dir ein Einschenken von reinem Wein, in den ich rein wein, denn ich werd dir eine kleine Einladung schenken. Ich hoffe, sie kann dann an kein anderen Mann mehr denken. Thank you very much, everybody. Now, I just have two more pieces. There's one poem I would like to share with you. It is about artificial paradise.
Sometimes I enjoy those artificial paradises. This is called meine Paradiese, and also I used this poem as some kind of a linguistical exercise because there are a lot of tongue twisters in there. So it's called meine Paradiese. Etappe Nummer 1. Auf dem Badeboot am Pool bei Sonnenschein und Seeblick, auf dem Sonnendeck bei Bass und Popularmusik. Da träume ich mich ins Paradies, so wie bei Adam und Eva. Bloß ohne Sündenfall, stattdessen mit satt essen und Füße hochlegen. Etappe Nummer 2. Auf dem Badeboot am Pool bei Tai Chi und Mischgetränken, auf dem Sonnendeck bei Menschenerfrischungen. Da wähne ich mich im Süden an, Sandstränden, Felsenbuchten, Steilschluchten, in Wohnkästen an Küsten, Bettenburgen mit Meerblick, pauschal, rundum sorglos Paketen und Vollverpflegung. Etappe Nummer 3. Auf dem Badeboot am Pool, bei blauem Himmel, bei Menschenerfrischung, da träume ich mich an Orte meiner Sehnsucht. Ins Leckerland, das groß mit rotem Logo auf diversen Last- und Lieferwägen beworben wird. Da gibt es einen Saal, da kann man alles mal probieren mit kartonweise Knabberglück, Massen von Kisten mit krassesten Nüssen, riesigen Schokoriegelregalen, gigantischen Pringles, Palettenbergen, großen Hochregallagern voll Dosenpilz, Tabak, Tic-Tac, Sixpacks, KitKat, Knickknacks, Beefy Bags, Faxe, Big Boxes, Twix, Mixery und Kaugummi. Etappe Nummer 4. Auf dem Badeboot am Pool, im Liegestuhl mit Handtuch, auf dem Sonnendeck bei netten Leuten und Schönheiten. Da träume ich mich zu Multipolster-Wohnwelten, wo rosige Musterzimmer Wohnträume wahr werden, wo Popposen stoßgedämpften Wattepolstern versinken, eingeduldet und umhüllt von geballter Gemütlichkeit. Dazu passende Kisten mit peppigen Muster, mit Federkern, Lattenrostbetten, Landschaften und Couchgarniturparadiesen, zweiteiligen Sesselsets und Polyacrylfaserteppichen, Tapeten, Toilettendeckeln, Dekodecken, Gitterbetten, Gartenartikeln, Gardinen und Schaumgummi. Etappe Nummer 5. Auf dem Badeboot am Pool bei Freiheit und Freizeit, auf dem Sonnendeck bei Luxus und Licht, da träume ich mich ins ewige Etapp-Hotel, wo jedes Zimmer weltweit im gleichen Stil gehalten ist, an 230 Orten der Erde. 200 gleiche Zimmer auf 10 gleichen Fluren und 5 gleichen Etagen. Paris, Hamburg, New York, Berlin, Bangalore. Egal, ihr Eckspiegel, ihr Gitterbetten, ihr Trennwände, Duschkabinen. Wie oft wart ihr mir eine kleine Heimat? Wie viele Kinder wurden wohl in eurem Angesicht gezeugt? O ewiges Etapp-Hotelzimmerparadies. Wie gerne wäre ich mal wieder für 39 € in dir eine Nacht lang zu Hause. Thank you very much. The last piece, a postcard from snowy Berlin. Es war ein cooler Wintertag. Wir sind verreist in die vereiste weiße Weite, in verschneite, entlegene Gegenden, durch die wir mit Moonboots, Skischuhen und Schneestiefeln im Tiefschnee stiefelten. Du schniefstest, schließt dann mit Pulmoll oder Paroli im molligen Wollpulli am Bollerofen. Ich lag daneben mit Rolli und Frau Holles dicke Schneedaunendecke hing über die Hüttendecke wie eine Lawine kurz vorm Absturz. Die Rückkehr scheiterte, wir schienen eingeschneit, allein zu zweit, weit und breit nur Dunkelheit. Und im Schneekleid funkelte unbewohnt der Mond, wenn's auf den Klee schneit, glitzern alle Eiskristalle ganz ungewohnt. Vom Ofenfeuer blieb nur Glut, ich schob Scheite nach. Funken flogen aus den lodernden Flammen, Fackeln flackerten, Schatten wackelten in den Wellen deiner Wolldecke. Der Wasserkessel tütete, ich schüttete ne Tüte Tee rein, reichte dir einen Becher und die Hütte taute auf. Du schautest zu mir rauf ohne Worte, wie die mit der Yes-Torte. Vertrautest drauf, dass der Schnee stoppelt abflaut und das Eis draußen abtaut. Während der Winterwind die weißen Wolken weich gegen die Wand haucht, graut draußen der Tag. Und im bläulichen, morgendlichen Licht liegt die gleiche Gegend, nun einem glitschigen, rutschigen Gletscher, fertig zur Abfahrt. Wir starteten die Schlitterpartie, zersplitterten die Eiszapfen, schnitten mit den Schlittenkufen Furchen in den Schnee. Der Bob schleuderte beim Slalom aus geschlängelten Bahnen und überschlug sich im Flug zum Loop. Ich fing an zu zweifeln, das war nicht wahr. Wir waren wahnsinnig nah am Nirvana und schwebten schwerelos mit Schwung und Windgeschwindigkeit weiter. Huckel und Tügel, die katapultierten unsere Traumgleiter ins Weltall und
ins Walhall. Überall waren wir Traumreiter, im durchgeknallten Überschall prallte ich mit geballter Power gegen die Schallmauer. Die Welt wurde wieder grauer, ich fiel im freien Fall aus allen Wolken, in Daunen und Sprungfedern, in denen ich auf dem Rücken lag. Das war ein cooler Wintertag. Vielen herzlichen Dank für eure Aufmerksamkeit. Thank you very much, Bangalore. It was a pleasure to be here, and I wish you a great festival. And I'm really looking forward to hear my colleagues Vibha and Mamta now. So everybody enjoy the literature festival. That was me. Bye. Thanks. Writes poetry, plays, and also column writing. Sorry to bother you, the letter needs to go higher. We can't hear you at all. Okay. Now do you hear me? This is not all. Okay, mine is. Now we have a book release of Vibha Rani, and I request Navanita Devsen to release the book and launch the book. This book is a column writing on gender, a very beautiful, sarcastic kind of a writing in Hindi. And now I pass this on to Vibha. Namaskar, I'm very happy. In the morning I thought I'd left the stage forever, but I haven't. I've come back. And this is with a very good, on a very good occasion, to make you have a look at this book. It's called Chamak Challo Kahis. Yes, Chamak Challo. This is it. She calls herself Chamak Challo when she writes her blog. It's a Hindi blog. And she's connected them. It's women's writing. That's why when she wanted me to inaugurate it, I was very happy to do that. And it's a women's blog. Please have a look at the book. It will be there. And now I request Chammak Challo to perform her poems. Mamta Sagar will accompany me and will be performing 2 poems, very small poems. One is, title is नाम में क्या रखा है. We need to wait till the mic is switched on. तुम कहते हो नाम में क्या रखा है. तुम कहते हो नाम में क्या रखा है. मैं बताती हूँ नाम में क्या रखा है. ए, क्या नाम है तुम्हारा? शमशुद्दीन. ए, क्या नाम है तुम्हारा? संजय. मारो सालों को, पकड़ो, भागने न पाए, मारो, पकड़ो, कच्चा. थोड़ी सी खचाक, फिर बर्फीली खामोशी और फिर एक उभरती आवाज. जाओ भाई जाओ, अपने घर जाओ. इन लोगों के संग सोहबत में ना आओ. धरो ईश्वर का ध्यान, फिर निश्चित करेंगे कल्याण तुम्हारा. जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम. Thank you, Vibha. Thank you. Second point. The second poem title is परिभाषा, definition. ये कविता छोटी है. सखीना आई थी. मैंने पूछा स्कूल नहीं गई. नहीं अंकल, वो मारामारी वाले आए थे ना, सब सामान के साथ साथ मेरा बस्ता भी जला गए. अम्मी ना
अम्मी तो बाहर भी नहीं निकलती, एक ही कपड़ा है ना उनके बदन पे। और अब्बू 5 दिन से लौटे नहीं है। छोटा रहीम दूध के लिए रो रहा है। अंकल, ये मारामारी वाले मेरा बस्ता क्यों ले गए सारे सामान के साथ साथ? मैं अपना होमवर्क कैसे करूंगी? होमवर्क नहीं करने पे टीचर मुर्गा बनाएंगी ना। नए शब्द गहलाई थी सकीना, दंगाइयों के बदले मारा मारी वाले। रहीमों के लिए दूध देकर भी मैं माफ नहीं कर पा रहा था खुद को। वैष्णव जन के इस पीर पराई जानने वाले देश में कहां से घुस आई ये मारामारी? कहां से घुस आई ये मारामारी? क्यों दागदार कर दिया उन्होंने हमें, हमारे नाम को बिना हमसे पूछे? क्यों दागदार कर दिया उन्होंने हमें, हमारे नाम को बिना हमसे पूछे? और अब कुछ कविताएं, मेरे ख्याल से मैं बहुत सीधी साधी हिंदी में बोलूंगी और मुझे उम्मीद है आप लोग समझेंगे। इसका टाइटल है बेटियां। बेटियां जन्मती हैं, बेटियां जन्मती हैं, बढ़ भी जाती हैं खरपतवार से, लाइक घास। नहीं रखती कोई भी इच्छा सपनों की, झूलों की, बाग की, बगीचों की। अपनी पहचान की तो उन्हें है ही नहीं कोई चिंता। वे तो बस बेटी हैं या बहन या बीबी, इसके आगे भी वे कुछ हैं नहीं कोई सोचता। हमारा देश धर्म प्रधान देश है, हमारा देश धर्म प्रधान देश है। यहाँ बेटियां होती हैं देवियां। हमारा देश धर्म प्रधान देश है, यहाँ बेटियां होती हैं देवियां। और देवियां अच्छी लगती हैं कहाँ? देवियों के देश में। देवियां अच्छी लगती हैं कहाँ? देवियों के देश में। डॉक्टर भी होते हैं आस्तिक, गॉड फियरिंग पर्सन्स। डॉक्टर भी होते हैं आस्तिक, पढ़ते हैं विज्ञान और डरते हैं भगवान से। डॉक्टर भी होते हैं आस्तिक, पढ़ते हैं विज्ञान और डरते हैं भगवान से। वे समझते हैं माँ बाप की उत्सुकता, वे समझते हैं माँ बाप की उत्सुकता। कौन करे 9 महीने तक प्रतीक्षा? डॉक्टर तो उचारते हैं सिर्फ 2 नाम, डॉक्टर तो उचारते हैं सिर्फ 2 नाम, जय माता दी या फिर जय श्री राम, और फिर हो जाते हैं सारे काम तमाम, हो जाते हैं सारे काम तमाम। अगली कविता है मेरे देश के बच्चे। हम सब इसी देश के बच्चे हैं। मेरे देश के बच्चे भोले भाले अच्छे बच्चे। मेरे देश के बच्चे भोले भाले अच्छे बच्चे बड़ी मासूमियत से सह लेते हैं हर उस लाचारी को जिनसे जूझते हुए दफन हो गए होते या पिस रहे होते माँ बाप। मेरे देश के बच्चे भोले भाले अच्छे बच्चे बड़ी मासूमियत से सह लेते हैं हर उस लाचारी को जिनसे जूझते हुए दफन हो गए होते या पिस रहे होते माँ बाप। बड़े अच्छे हैं बच्चे, बड़े अच्छे हैं बच्चे, प्यारे प्यारे सच्चे सच्चे, कॉन्वेंटों में पढ़ते, वंदे मातरम को चाटते, जनगण मन को घांटते, सारे जहां से अच्छा की जुगाली करते, स्वीट नाइट, गुड नाइट मम्मी, गुड नाइट पापा कह अपने अपने बेडरूम में घुस जाते। ये हमारे ही देश के बच्चे हैं ना। बड़े अच्छे हैं बच्चे, प्यारे प्यारे सच्चे सच्चे, कॉन्वेंटों में पढ़ते, वंदे मातरम को चाटते, जनगण मन को घांटते, सारे जहां से अच्छा की जुगाली करते, गुड नाइट मम्मी, स्वीट ड्रीम पापा का अपने बेडरूम में घुस जाते। ये हमारे ही देश के बच्चे हैं ना। बड़े सहयोगी होते हैं बच्चे, बड़े सहयोगी होते हैं बच्चे, स्कूली बस्ते की तरह राशन का थैला पीठ पर लादते,
वाटर बॉटल की तरह केरोसिन कैन को झुलाते, केरोसिन विजय की गाथा सुनाते, शिवाजी या राणा से प्रदीप्त उनके चेहरे। टिफिन में आधी रोटी, एक पाव ले जाते, खिलाड़ी बनने की चाहत में वर्जिश के बाद वड़ा पाव खाते, मालिकों के बच्चों के छूटे नोटबुकों पर अभ्यास करते। ये हमारे ही देश के बच्चे हैं ना। बड़े सहयोगी होते हैं बच्चे। स्कूली बस्ती की तरह राशन का थैला पीठ पर लादते, वाटर बॉटल की तरह केरोसिन कैन को झुलाते, केरोसिन विजय की गाथा सुनाते, शिवाजी या राणा से प्रदीप्त उनके चेहरे। टिफिन में आधी रोटी, एक पाव ले जाते, खिलाड़ी बनने की चाहत में वर्जिश के बाद वड़ा पाव खाते, मालिकों के बच्चों के छूटे नोटबुकों पर अभ्यास करते। ये हमारे ही देश के बच्चे हैं ना। बड़े समझदार हैं बच्चे, बड़े समझदार हैं बच्चे। सभ्यता की चादर तान, बड़े समझदार हैं बच्चे। सभ्यता की चादर तान सो जाते हैं, कुछ पूछते नहीं, बस बड़े हो जाते हैं उतने ही सहज ढंग से जितने सहज ढंग से माँ के मोतियाबिंद का ऑपरेशन, बहन का एंगेजमेंट हो जाता है, माँ के माथे पर कुछ और सलवटें चढ़ जाती हैं, भाई का एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्ट्रेशन हो जाता है, बच्चे भी बड़े हो जाते हैं नए बच्चे के सृजन के लिए। बच्चे भी बड़े हो जाते हैं नए बच्चे के सृजन के लिए। फिर वे भी तो हमारे ही देश के बच्चे हैं ना, फिर वे भी तो हमारे ही देश के बच्चे हैं ना, जिन्हें खोजबीन कर छांट छूट कर ले आते हैं हम घर पर, चाय के ढाबे पर, पंचर की दुकान पर, तेजाब के मशीन पर, गैराज के पेंच पर और पाने पर, और कहते हैं हम जिन्हें अपना, और कहते हैं हम जिन्हें अपना, पढ़ने लिखने, अच्छे कपड़े, भोजन का जिन्हें हम देते हैं कभी भी न पूरा होने वाला सपना। अच्छे भोजन और पढ़ने लिखने का जिन्हें हम देते हैं कभी भी न पूरा होने वाला सपना, सपने में से काट लेते हैं यथार्थ की पगार। उसके सपने में से काट लेते हैं यथार्थ की पगार, क्योंकि कल ही उसने तोड़ी है नई प्लेट, क्योंकि कल ही उसने तोड़ी है नई प्लेट, सन्नी की नई मोटर बोट, छुआ है उसका नया कंप्यूटर गेम। किताबें तो हम ले आए हैं, किताबें तो हम ले आए हैं, पर पढ़े तब तो। ये बच्चे हैं ही ऐसे, किताबें तो हम ले आए हैं पर पढ़े तब तो। अरे ये बच्चे हैं ही ऐसे, क्या कीजिएगा जनाब, न ये देश सुधरेगा और न इस देश के बच्चे। दो कविताएं हैं, इन कविताओं में मैं आपका साथ चाहूंगी। मैं बोलूंगी, आप मेरे साथ साथ बोलिएगा, ठीक है? हाँ बिल्कुल, हम आपके साथ, हम आपको स्पेस देंगे। क्या है ना कि हिंदी और मैथिली में हर पोएट जो है, हर कवि 3 पे जरूर कविताएं लिखता है, औरत पर, माँ पर और बाप पर। मैंने भी लिखी है। मैं यहाँ 2 कविताएं आपको सुनाती हूँ। औरत हूँ इसलिए सबसे पहले औरत पर सुनाती हूँ। और जब भी हम औरत की चर्चा करते हैं, अगर हम, जिसको मेरी बेटी कहती है मर्द मंडली, वो जहाँ एक साथ सारे जेंट्स जमा हो जाते हैं तो उसने नाम रख दिया, माँ वो लोग मर्द मंडली वाले हैं। वो कहते हैं औरत मंडली, उन्होंने कहा मर्द मंडली। तो जहाँ भी लोग बैठते हैं वहाँ जब औरतों की बात होती है तो अरे औरत मीन्स मुसीबत, प्रॉब्लम, यहाँ उसी का जिक्र है। औरत, औरत बोले तो मुसीबत, खामोश तो मुसीबत। औरत बोले तो मुसीबत, खामोश तो मुसीबत। औरत हंसे तो मुसीबत, रोए तो मुसीबत। औरत लड़े तो मुसीबत। आप लोगों की आवाज नहीं आ रही है, शायद आप लोग इत्तेफाक नहीं करते हैं। औरत लड़े तो मुसीबत, मरे तो मुसीबत। औरत सुंदर तो मुसीबत, बदसूरत तो मुसीबत। औरत बच्ची तो मुसीबत, जवान तो मुसीबत। औरत कुंवारी वर्जिन तो मुसीबत, ब्याही तो मुसीबत। औरत बांझ तो मुसीबत,
औरत बूढ़ी तो मुसीबत, औरत बेवा विडो, बेवा तो मुसीबत, तलाकशुदा डिवोर्सी तो मुसीबत, औरत घरनी हाउसवाइफ तो मुसीबत, कामकाजी वर्किंग तो मुसीबत, औरत ज़हीन तो मुसीबत, औरत बेवकूफ तो मुसीबत, औरत स्मार्ट तो मुसीबत, लद्दड़ तो मुसीबत, औरत उन्मुक्त फ्री तो मुसीबत, रूढ़िगत कंजर्वेटिव तो मुसीबत। ये औरत भी ना अल्लाह मुसीबत ही मुसीबत है, वल्लाह कोई बचाए इन औरतों से, ये हैं केवल क्या? मुसीबत। एक छोटी सी कविता है पापा पर। एक बच्चा कहता है, आप यहाँ बहुत सारे लोग पापा हैं, जस्ट फील कीजिएगा, पापा छोड़ दो शराब हमारे लिए, पापा छोड़ दो शराब हमारे लिए, पापा छोड़ दो गुटखा हमारे लिए, पापा छोड़ दो तंबाकू हमारे लिए, पापा मत करो फिक्स डिपॉजिट हमारे लिए, पापा मत बनाओ घर हमारे लिए, पापा मत खरीदो गाड़ी हमारे लिए, पापा छोड़ दो शराब हमारे लिए, पापा छोड़ दो गुटखा हमारे लिए, पापा छोड़ दो तंबाकू हमारे लिए, पापा मत करो फिक्स डिपॉजिट हमारे लिए, पापा मत बनाओ घर हमारे लिए, पापा मत खरीदो गाड़ी हमारे लिए, पापा पापा बस तुम रहो हमारे सामने घने छतनार पेड़ की तरह, पापा बस इतना ही सा कर दो हमारे लिए, पापा बस इतना ही सा कर दो हमारे लिए। लोग कहते हैं कि मैं बड़ी ड्राई हूँ, आई एम नॉट रोमांटिक, तो मैंने सोचा कि एक दो जरा रोमांटिक पोएम भी मैं आपको सुना दूं, प्रूफ कर दूं कि आई एम ऑल्सो लिटिल बिट रोमांटिक। I said, I love you. I said, I love you. He said, I live you. I said, I love you. He said, I live you. Love और live में क्या फर्क है? सिर्फ एक वॉवेल का, I and O. And I is I means ego. So I said, I love you. He said, I live you. And thus he sucked my eye and gave me his whole world. नींद एक छोटी सी कविता है, बहुत 6-7 लाइन की। नींद ओस की बूंद सी टपकती रही, टप टप। नींद ओस की बूंद सी टपकती रही, टप टप। बिस्तर पर खिलते रहे फूलों के पुंकेसर पराग मीन्स पॉलेंस। नींद ओस की बूंद सी टपकती रही, टप टप। बिस्तर पर खिलते रहे फूलों के पुंकेसर पराग। आँखों में सुलगती रही सपनों की चिंगारी, आँखों में सुलगती रही सपनों की चिंगारी, मध्यम मध्यम। गुजर गए यूं ही साल दर साल, गुजर गए यूं ही साल दर साल, अपनी आँखों में तुम्हारी नींद को बसाए, अपनी आँखों में तुम्हारी नींद को बसाए। तुम कह देते कि मैंने तुम्हें चाहा है, तो क्या बिगड़ जाता तुम्हारा? तुम कह देते कि मैंने तुम्हें चाहा है, तो क्या बिगड़ जाता तुम्हारा? तुम कह देते कि मैंने तुम्हें चाहा है, तो क्या बिगड़ जाता तुम्हारा? मेरे बालों की चांदी में उग आते थोड़े से सुनहरे गेंदे, लाल गुलाब, हरी धरती, नीला आसमान। तुम कह देते कि मैंने तुम्हें चाहा है, तो क्या बिगड़ जाता तुम्हारा? कह देते तो उग आते मेरे बालों की चांदी में सुनहरे गेंदे, लाल गुलाब,
हरी धरती, नीला आकाश, मेरा दिल अभी भी खिला हुआ है बोगनवेलिया की तरह। मेरा दिल अभी भी खिला हुआ है बोगनवेलिया की तरह। तुम्हारे थरथराते होठों पर जमी चांदनी को, तुम्हारे थरथराते होठों पर जमी चांदनी को अपने लबों से छूने के लिए, तुम्हारे होठों पर थरथराती जमीन चांदनी को अपने लबों से छूने के लिए। तुम कह देते कि मैंने तुम्हें चाहा है तो क्या बिगड़ जाता तुम्हारा, अरे कह देते तो उग आते मेरे बालों की चांदी में सुनहरे गेंदे, लाल गुलाब, हरी धरती, नीला आसमान। मेरा दिल अभी भी खिला हुआ है बोगनवेलिया की तरह, तुम्हारे थरथराते होठों पर जमी चांदनी को अपने लबों से छूने के लिए, तुम्हारे थरथराते होठों पर जमी चांदनी को अपने लबों से छूने के लिए। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। The first poem, claustrophobic. ಕನ್ನಡದಲ್ಲೂ ಅದರ ಟೈಟ್ಲು ಕ್ಲಾಸ್ಟ್ರೋಫೋಬಿಕ್ ಅಂತಾನೆ. ಹಾಲು, ಮಲಗುವ ಕೋಣೆ, ನೀಟು ಚೌಕಟ್ಟು, ಮಂಚ, ಹಾಸಿಗೆ, ಹೊದಿಕೆ, ಚಚ್ಚೌಕ. A square, the kitchen, the hall, the bedroom, neat square, the mattress, the cot, the bedsheet, perfect square. ಓದುವ ಪುಸ್ತಕ, ಮೇಜು, ಕುರ್ಚಿ, ಆಲೋಚನೆಯ ಧಾಟಿ, ಎಲ್ಲಕ್ಕೂ ಒಂದೊಂದು ಚೌಕಟ್ಟು. The book, the table, the chair, the stream of thought, everything is within the square barrier. ಬಾಗಿಲು, ಸೂರು, ಗೋಡೆ, ನೆಲಕ್ಕೆ ಚಾಚಿಕೊಂಡ ಬಿಳಿ ಟೈಲುಗಳು, ಕಡೆಗೆ ವೆಂಟಿಲೇಟರಿನ ತುಂಡು, ಆಕಾಶಕ್ಕೂ ನಾಲ್ಕೇ ಮೂಲೆ. The door, the roof, the wall, white tails laid on the floor. Finally, through the light went the fragment of sky, have corners four. ಭೂಮಿ, ಭೂಮಿ ಗುಂಡಗಿರುವುದೇ ಅನುಮಾನ, ಭೂಮಿ ಗುಂಡಗಿರುವುದೇ ಅನುಮಾನ. The roundness of the earth stands suspect. ಶಬ್ದಗಳು, ಶಬ್ದಗಳು ಆಚೆಗೆ ಜಿಗಿದು ಅರ್ಥಗಳ ಚೌಕಟ್ಟು ಮೀರಿದರೆ, ಶಬ್ದಗಳು ಹಾಳೆ ಆಚೆಗೆ ಜಿಗಿದು ಅರ್ಥಗಳ ಚೌಕಟ್ಟು ಮೀರಿದರೆ ನಿಶ್ಶಬ್ದ, ನಿಶ್ಶಬ್ದ ಆಕಾರಗಳ ಪರಿಧಿ ಬೇರೆ, ಅವಕಾಶದ ಅರಿವು ಅದಲು ಬದಲು. If words jump out of the page, escape the meaning, then unbound limits for the soundless form. ವಿಶಾಲ, ವಿಶಾಲ, ವಿಶಾಲ ಎಷ್ಟೊಂದು ಜಾಗ. ಮೂರಕ್ಷರದಲ್ಲಿ. Sense of space changes to its converse. Space stretches endlessly. So much space lies within SPACE. यहाँ विस्तार का बोध बदल जाता है उसके ही विस्तार में। विस्तार अपार हो सब तरफ छा जाता है, विस्तार के भीतर निहित है कितना अधिक विस्तार. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಬರಬಾರದು, ಬರಬಾರದು ಹೀಗೆ ನೀವು ನಮ್ಮೊಳಗೆ ನವಿಲ ಗರಿಯೊಳಗೆ ಬಂದ ನೀಲಿ ಕಣ್ಣಂತೆ. ಮಾತನಾಡಲಿಲ್ಲ ನಾವು, ಎಂದೂ ಮಾತನಾಡಲಿಲ್ಲ, ಹತ್ತಿರ ಕೂತು ಹೊತ್ತು ಕಳೆದಿಲ್ಲ. ಆದರೂ ಕೇಳುತ್ತದೆ ಎದೆ ಬಡಿತ, ಮಳೆಗೆ ಮುಂಚೆ ಸಿಡಿಲು ಹೊಡೆದಂತೆ. ಮೋಹಕ್ಕೆ ಸಾವಿರ ಕಣ್ಣು, ಬೆಂಕಿ ನಾಲಗೆ ಅದಕ್ಕೆ. ಮೋಹಕ್ಕೆ ಸಾವಿರ ಕಣ್ಣು, ಬೆಂಕಿ ನಾಲಗೆ ಅದಕ್ಕೆ. ಯಾಕೆ ಹೀಗೆ ಕಾಡುತ್ತದೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಂದು ನಮ್ಮ ನಡುವೆ. ನಾಡಿಯಲ್ಲೆಲ್ಲ ಬೆಂಕಿ ಇಳಿದು ನಡುಗುವುದು, ಮೈ ನಖ ಶಿಖಾಂತ ನಕ್ಷತ್ರ ಗುಚ್ಚ ಹೊತ್ತು ಉರಿದಂತೆ. ಮಾತನಾಡುವುದೇ ಬೇಡ, ಮಾತನಾಡುವುದೇ ಬೇಡ, ಸುಮ್ಮನೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಕರಗಿ ಬಿಡಬೇಕು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ. ಕಣಿವೆ ಕಂದರ ಹೊದ್ದ ದಟ್ಟ ಹಸಿರಂತೆ, ಕಡಲ ನೀರಲ್ಲಿ ನೀಲಿ ಬೆರೆತಂತೆ. ಕೂಸು
ಕೈ ಹಿಡಿದು ಜಗ್ಗುತ್ತದೆ, ಕೆಲವು ಸಾರಿ ಹೀಗೆ. Do not walk into me. You should not walk into me like this, like the emerald eye in the peacock plume. We have never spoken to each other. We haven't spent time sitting beside each other. Still, we can hear each other's heartbeat, as if lightning has struck even before the rains came. 1,000 eyes for this desire, a tongue of fire for this desire. Why does it linger creeping in between us? The veins burn, the body shivers from head to toe. The bunch of stars has caught fire. Let's not talk. Let's not talk. Let me dissolve in you, like the thick green spread over the valley, like the blue mixed in the ocean. My child takes me by the finger, gently tugs at it. Sometimes it's like this. ಯಾಕೆ ಸುಮ್ಮನೆ ನಾವು ಹಾದಿ ಕಾಯುತ್ತೇವೆ ಬಂದರು ಬಾರದ ಹಾಗೆ ಇರುವಂಥವರ? ಒಳಗಿನ ಬೆಂಕಿಗೆಯ ಮೇಲಾಡಿ ಕಣ್ಣ ಕೊನೆಯಿಂದ ಕಿಡಿಕಾರಿ ಚಟಪಟ ಸಿಡಿದು ಹೊರಟು ಹೋದವರ ಕಾಯುತ್ತೇವೆ ಯಾಕೆ? Why do we wait at all? Why do we wait at all just like that? Our eyes on the path for him who even after his arrival looks like he isn't there at all. ಹೊಡೆದುಕೊಳ್ಳುವ ಎದೆಯ ಅಂಗೈಲಿಟ್ಟುಕೊಂಡು ಹೊಡೆದುಕೊಳ್ಳುವ ಎದೆಯ ಅಂಗೈಲಿಟ್ಟುಕೊಂಡು ಇಲ್ಲವೇ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲವೇ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ? Is he not there? Is he not there at your place? Okay, fine. He might come. Anyway, if he comes, I'll let you know. ಆಚೆದನಿಗೇನು ಗೊತ್ತು ಬಾರದೆಯೂ ಇರಬಹುದೆಂದು. ಯಾವುದೋ ಲಾರಿಯಡಿ ಯಾವುದೋ ಟ್ರಕ್ಕಿನಡಿ ಶಿವ ಶಿವ ಒಲ್ಲೆ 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 ಒಲ್ಲೆನ್ನುವುದಕ್ಕೆ ನೋವ ಕಾಯುತ್ತೇವೋ ಸಾವ ಕಾಯುತ್ತೇವೋ? ನೋವ ಕಾಯುತ್ತೇವೋ ಸಾವ ಕಾಯುತ್ತೇವೋ? ಕಣ್ಣ ತುಂಬ ತುಂಬಿದ ಭಯ ಆಚೀಚೆಗೂ ಹನಿ ಹನಿಯಾಗಿ ಚೆಲ್ಲಿ ಹೆಪ್ಪುಗಟ್ಟುತ್ತದೆ ಕತ್ತಲಿನಲ್ಲಿ. ಈಗ ಮುಗಿಯುತ್ತದೆ ಕಾದು ಕೂರುವ ಹೊತ್ತು, ಆಗ ಮುಗಿಯುತ್ತದೆ ಕಾದು ಕೂರುವ ಹೊತ್ತು, ಇನ್ನೇನು ಮುಗಿಯುತ್ತದೆ ಕಾದು ಕೂರುವ ಹೊತ್ತು. Now, anytime this wait will be over. It will be over. It's almost over. ಯಾರಾದರೂ ಬಂದು ಬಾಗಿಲು ಬಡಿದು ಹೇಳಿಬಿಡಲಿ. ಏನ ಕಾಯುತ್ತೇವೆ? ಏಕೆ ಕಾಯುತ್ತೇವೆ? ಏನ ಕಾಯುತ್ತೇವೆ? ಏಕೆ ಕಾಯುತ್ತೇವೆ? ಬರುವುದನ್ನೋ ಬಾರದಿರುವುದನ್ನೋ? ತೆರೆದ ಬಾಗಿಲಿನಿಂದ ಕತ್ತಲು ನುಗ್ಗಿದ ಹಾಗೆ ಕಡೆಗೂ ಬಂದರೂ ಬಾರದ ಹಾಗೆ. ಕಾಯುವ ಮಾತಿನ್ನು ಮತ್ತೊಂದು ದಿನಕ್ಕೆ, ಮತ್ತೊಂದು ರಾತ್ರಿಗೆ. Finally from the open door, as if darkness itself has barged in, he comes. He comes as if he hasn't come at all. Now, the wait is for another day, for another night. ಆ ಕನಸು, ಆ ಕನಸು, ಈ ಕನಸು, ಕನಸುಗಳು ಬೆರೆತು ಬೆಸೆದು ಒಂದರಲ್ಲೊಂದು ಎರಡು ಒಂದೇ ಅನ್ನೋ ಹಾಗೆ, ಒಂದರಲ್ಲಿ ಎರಡಿದೆ ಅನ್ನೋ ಹಾಗೆ ಕನಸುಗಳು. ಹಾಗೆ ಹಾಗೆ ಕೈ ಕೈ ಹಿಡಿದು ತುಟಿಗೆ ತುಟಿ, ಮೈಗೆ ಮೈ, ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟು ಮುದ್ದು ಮಾಡು ನನ್ನೇ ನೋಡು ಅನ್ನೋ ಅವಳ ಕನಸಿಗೆ ಮುಗುಳು ನಗು ಅವನ ಕನಸು. ಕಣ್ಣ ತುಂಬ ಕನಸಂತೆ ಅವಳನ್ನೇ ತುಂಬಿಕೊಳ್ಳಬೇಕು ಅನ್ನೋ ಅವನ ಸುತ್ತ, ಅವನಾಸೆಯಾಗಿ ಸುತ್ತೋ ಆಸೆ ಅವಳಿಗೆ. ಅವನ ಕನಸು ಅವಳಾಗಿ, ಅವಳ ಕನಸು ಅವನಾಗಿ, ಅವನ ಕನಸು ಅವಳಾಗಿ, ಅವಳ ಕನಸು ಅವನಾಗಿ, ಅವನು ಅವಳುಗಳನ್ನು ಮೀರಿ ಇಬ್ಬರು ಕನಸಾಗಿ ಕನಸ ಕಾಣುತ್ತಾ ಕಾಣುತ್ತಾ. ಕನಸುಗಳಿಗೆ ನನಸಾಗೋ ವ್ಯಾಮೋಹ, ಕನಸುಗಳಿಗೆ ನನಸಾಗೋ ವ್ಯಾಮೋಹ,
ಸದಾ ಅವಳನ್ನೇ ನೋಡುತ್ತಾ ಮುದ್ದಿಸುತ್ತಾ ಕಣ್ಣ ತುಂಬಿಕೊಳ್ಳಬೇಕು ಅನ್ನೋ ಅವನ ಕನಸಿಗೆ ಅವಳಾಳಕ್ಕೂ ಈಜೋ ಆಸೆ. ಅವಳಿಗೋ ಅವನ ಸುತ್ತ ಗಿರಗಿರನೆ ತಿರುಗುತ್ತ ರೆಕ್ಕೆ ಬೀಚಿ ಬಾಚಿಕೊಳ್ಳುತ್ತ ಅವನ ಮೇಲೆರಗಿ ಕೊಕ್ಕಿ ಕುಣಿಯುವಾಸೆ. ಅವಳ ಮೈ ಮೃದು ನವಿರು ರೇಷಿಮೆ ರೆಕ್ಕೆ ಪುಕ್ಕ ಬೀಸಿ ಹಾರುವುದಕ್ಕೆ ಆಕಾಶದಗಲಕ್ಕೂ ಆಸೆಗಳ ವಿಸ್ತಾರ. ಈಜುವ ಕನಸು ಹಾರುವ ಕನಸು, ಈಜುವ ಕನಸು ಹಾರುವ ಕನಸು ಹೊತ್ತು ಹೊರಡುತ್ತಾರೆ. ಮೀನಾದರೆ ಅವನು ಹಕ್ಕಿಯಾಗುತ್ತಾಳೆ ಅವಳು. ಅವನು ಆಳಕ್ಕೆ, ಅವಳು ಎತ್ತರಕ್ಕೆ, ಒಬ್ಬರನ್ನೊಬ್ಬರು ಹುಡುಕಿಕೊಂಡು ಹೊರಡುತ್ತಾರೆ. ಕಣ್ಣು ಮಿಟುಕಿಸದೆ ಅಲೆ ಅಲೆ ಮೇಲೆ ಫಳ ಫಳ ನೀರಲ್ಲಿ ಹೊಳೆದು ನೀರಾಗಿ ಬೆರೆತು ಸರಸರನೆ ಸುಳಿದು ನೀರ ನಡಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಅವಳ ಹೆಜ್ಜೆ ಗುರುತ. ಹುಡುಕುತ್ತಾ ಕನಸ ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯ ದಾಳಕ್ಕೆ ಧುಮುಕುತ್ತಾನೆ ಅವನು. ಅಷ್ಟಗಲ ಆಕಾಶದ ಆಚಿಂದೀಚೆ ಹುಡುಕಿದರೂ ಅವನ ಇರವಿಲ್ಲ. ಅಷ್ಟಗಲ ಆಕಾಶದ ಆಚಿಂದೀಚೆ ಹುಡುಕಿದರೂ ಅವನ ಇರವಿಲ್ಲ. ಮೈಮೇಲಾಡಿದ ಮೃದು ಸ್ಪರ್ಶ, ಉದ್ದುದ್ದ ಬೆರಳು ನುಡಿಸಿದ ಮೋಹ. ಬಿಕೋ ಅನ್ನುವ ಆಕಾಶದಲ್ಲಿ ಕನಸುಗಳಿಗೆ ಜಾಗವಿಲ್ಲ. ಕೆಳಗೆ ನೀರೊಳಗೆ ಸುಳಿವ ಅವನು ಆಕಾಶದ ಅವಳ ಕಂಡು ಆಗಾಗ್ಗೆ ಜಿಗಿಯುತ್ತಾನೆ. ಅವಳು ಬಗ್ಗಿ ಬಂದು ಅಲೆ ಮೇಲೆ ಗಿರಕಿ ಹೊಡೆಯುತ್ತಾಳೆ. ಜೊತೆಗಿದ್ದ ಕನಸು ಕೈಗೆಟುಕದ ನನಸಿನ ಘಳಿಗೆ ಕನಸು ಒಡೆಯುತ್ತದೆ. ಕನಸು ಒಡೆಯುತ್ತದೆ. ಈಗ ಕನಸಿನ ನೆನಪಷ್ಟೇ. ನನಸಾದ ಕನಸುಗಳಿಗೆ ಕನಸಾಗೋ ವ್ಯಾಮೋಹ. ನನಸು ಮತ್ತೆ ಕನಸ ಬೇಕಿದ್ದರೆ ಸಮುದ್ರ ಸೀಳಿ ಭೂಮಿ ಆಕಾಶಗಳು ಒಂದಾಗಬೇಕು. Daydream. One there, one here, dreams. Mixed up, dreams. Dreams, two of the same kind. Like two in one, the dreams. Just like that, hand in hand, lip to lip, body to body, mind on mind. Caress me, look into me, says her dream. A smiling response, his dream. He dreams to drink her in. She dreams to encircle him as a dream desire. His dream is her, and her dream, him. They transcend beyond the him in her, becoming a dream. And thus, they dream. The dreams vainly long for the real. His dream keeps looking, caressing, takes her in, and dreams of sinking into her. Her dream encircles, wears her on, takes him on, peeks at him, and dances enraptured. Her body is soft and light. She can spread the infinite lightness of desire and conquer the sky's expanse. To fly, to swim, they start off with dreams as carriers. He, the fish, and she, the bird. In search of each other, he dives the deep, and she spans the heights. On waves in the sparkling water, unblinkingly, he guides from crest to trough, searches for footprints, dives into the empire of dreams. If she searches one end to the other end of the widening sky's expanse, he is not there. The soft touch on the body, the mild fingering of vacuum desire. Desire in the vacuum of such expanse, there is no place for dreams. Down there, in the water, seeing her there far above, he bounces up. She bends, sweeps down and encircles the waves. This is the real. It cannot be held. Once reality strikes, the dream is gone. The dream is a memory. Once turned into reality, dreams dream of turning back into a dream.
For if reality should dream, the sea should split, the sky and earth should meet. It has to happen. ಬೆಳಕ ಜಗಲಿ ಅಂಚಿಗೆ ಒಂದು ಕತ್ತಲಂಥ ನೆರಳು ಕಮ್ಮಗೆ ಕೂತು ನೋಡುತ್ತದೆ. ಸಣ್ಣಗೆ ಸರಿದು ಸರಿಯಲಾರದೆ ಹರಿದು ಹರಿಯಲಾರದೆ ಕತ್ತಲ ಕಥೆಯ ಮೆಲುಕು ಹಾಕುತ್ತದೆ. On the edge of the light's platform sits a shadow like darkness, sits cozily and looks around, just moving, unable to move, just flowing, unable to flow. ಕಪ್ಪು ಕತ್ತಲಲ್ಲಿ ಹಗೆ ಇಲ್ಲ ಧಗೆ ಇಲ್ಲ, ಇಲ್ಲ ಅವರು ಇವರು ನಾವು ನೀವು. Munching the story of darkness in the darkness of the night, no hatred, no smoldering, no they and us or you and we. ನಿದ್ದೆಗೂ ಎಚ್ಚರಕ್ಕೂ ನಡುವೆ ಕಾಲು ದಾರಿಯ ತುಂಬ ಕನಸುಗಳು ಅರಳರಳಿ ಘಳಿಗೆ ಘಳಿಗೆಗೊಂದೊಂದು ಹೊಸ ಲೋಕ. All along the pathway dreams blossom, creating new worlds every moment. ಬೆಳಕಿನೂರಿನಿಂದ ನಡೆದು ಬಂದ ನೆರಳುಗಳು ಕತ್ತಲಲ್ಲಿ ತಮ್ಮ ರೂಪುರೇಷೆ ಕಳಕೊಂಡು ಧಗೆ ಹಗೆ ಕಳಚಿಟ್ಟು ನೀರಿಗೆ ನೀರು ಬೆರೆತಂತೆ ಒಂದರಲ್ಲೊಂದು ಬೆರೆತು ಕರಗಿ ಕತ್ತಲಲ್ಲಿ ಕತ್ತಲಾಗಿ ಹರಿಯುತ್ತದೆ. Shadows come walking from the town of light, lose features in darkness, undo the hatred like water mingling with water. They mingle and flow in darkness like darkness itself. ಕೈ ಕೈ ಬೆಸೆಯಲು ಕತ್ತಲಿಗೆ ಕೈಗಳಿಲ್ಲ, ಮುತ್ತಿಡಲು ತುಟಿಗಳಿಲ್ಲ, ಯೋನಿಗಳಿಲ್ಲ, ಲಿಂಗಗಳಿಲ್ಲ, ದೇಹಗಳೆಲ್ಲ ಕರಗಿ ಕತ್ತಲಲ್ಲಿ ನಿರಾಕಾರಕ್ಕೆ ಬೆಸೆದ ನಿರಾಕಾರದ ಇರವು ಮಾತ್ರ ಕಪ್ಪಗೆ ಹರಡುತ್ತದೆ. To hold fingers, darkness has no hands. To kiss, darkness has no lips, no vagina or penis. Bodies dissolve in the dark, only the existence of formless forge with formlessness spreads darkly. ಕತ್ತಲಾಚೆಗೆ ಕಾಲಿಟ್ಟದ್ದೇ ತಡ ನೆರಳ ಕಾಲ ಬುಡಕ್ಕೆ ಅಷ್ಟುದ್ದ ಬೆಳೆದು ನಿಂತ ಅಕರಾಳ ವಿಕರಾಳಗಳು. ಮೊಲೆ ಕಳಚಿಟ್ಟು ಯೋನಿ ಮುಚ್ಚಿಟ್ಟು ಲಿಂಗೈಕ್ಯವಾಗಿ ಅಖಿಲಾಂಡ ಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡಗಳನ್ನಾಳುವ ತೆವಲಿನಿಂದ ನೆರಳ ತುಳಕೊಂಡೇ ಓಡಾಡುತ್ತವೆ. The moment you step beyond the darkness, embodiment of the ugly, impolite perversity grows long at the very feet of the shadows. They shed their breasts, hide their vaginas, unite in copulation, become one with the Supreme. Transcend to become the Supreme. Then, with the desire to rule over millions of galaxies, walk trampling over the shadows. ನೆರಳುಗಳು ತೆಪ್ಪಗೆ ಮೈ ಬಗ್ಗಿಸಿಕೊಂಡು ಕತ್ತಲಲ್ಲಿ ಕಂಡ ಕನಸುಗಳ ಕುಗ್ಗಿಸಿಕೊಂಡು ಬೆಳಕ ಜಗಲಿ ಅಂಚಿಗೆ ಕೂತು ಮತ್ತೆ ಬರುವ ರಾತ್ರಿಗಳ ಎದುರು ನೋಡುತ್ತವೆ. The shadows quietly bend, shrink the dreams they had in darkness. Now, sitting on the edge of light's platform, wait for nights that are sure to come. Inside the river, the sky, the cloud, and the cold sun. In my hand's bowl is the river. If I throw up my hands, the river spills in drops. Hidare, honey, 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 honeyಯಾಗಿ ಚೆಲ್ಲುವುದು ಮೈ ಮೇಲೆ ನದಿ, ಆಕಾಶ, ಮೋಡ, ಸೂರ್ಯ. ಬೊಗಸೆ ನೀರು ಕುಡಿದರೆ ಕುಡಿದಂತೆ ನದಿ, ಆಕಾಶ, ಮೋಡ, ಸೂರ್ಯರನ್ನ. ಬೊಗಸೆ ನೀರು ಕುಡಿದರೆ ಕುಡಿದಂತೆ ನದಿ, ಆಕಾಶ, ಮೋಡ, ಸೂರ್ಯರನ್ನ. ಅಡಕ ಯಾರೊಳಗೆ? ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು.